Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga baratan, Naga City Police Office pinaglinaw ang pasunod-sunod ka nangyaring shooting incident kasudma sa Barangay San Felipe. Police Brigadier General West Raimundo Ubinque nagbisita sa Naga City Police Office huli kan shooting incident na may pulis na naerido. Higot na investigasyon, isinugo. Reyna kan basura arestado sa anti-drug bypass operation sa Kamaligan, Camarines Sur, Kasubangi. Pre-departure orientation seminar ka mga atletang kamali sa National Prisaa 2023 hali sa Naga College Foundation, Ginibo, Kasudma. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Sa paagi din sa press conference kan sumagong aga pinagsimbag kang Naga City Police Office ang kahapotan hali sa mga imyembros kan Naga City Police Office. Press corps kan sumagong aga manungod sa shooting incident kan suudma sa Barangay San Felipe, Siyudad ng Naga. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Naghampang sa sarong press conference sina Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office, Police Major Nolan Romobio, Station Commander kang Police Station No. 3 asin Police Senior Master Sergeant Toby Bungon, tagapagtaram kang Naga City Police Office para tawan linaw ang pasunod-sunod na nangyari sa shooting incident kasudma kung sain sarong rider na taga Zone 2, Balagbag, Milaor, Camarines Sur na si Ryan Vargas ang subot brain dead ngunyan sa Bicol Medical Center matapos magsapo nin tama nin bala sa payo. Asin na sa ICU man si Patrolman Ronnie Reveresa huli sa kaparehong tama nin bala. Enot subot na nahiling na unconscious ang rider sa area. Inapod sa PNP kaya nadara sa ospital kasabay kang pag-imbestigar. Huli taharin sa area ang grupo ni Patrolman Reveresa na nagkukondusi rin Oplan Katok kaya sindaang nakapagresponde sa lugar. Kaibahan si punong barangay Al Rodriguez. Mientras na yaw sa pagkatok sa harong kang sospek para mabiripikar kang insidente. May nadangog subot na maluyang tanog ng putok asin biglang natumba ang nasabing pulis. Nung kasi pong nangyari kay Patrolman Rivera sa while conducting follow-up investigation regarding po doon kay Ryan Vargas, nung kasama po si Captain, Barangay Captain Rodriguez, pag katok po ni Captain Rodriguez, saka kasama sumunod po si Patrolman Reveresa, bigla na lang pong may pumutok na mahinang putok. Tapos bigla pong natumba si Reveresa. Kaya hindi po natin alam kung saan po yung tawag na kung saan galing po yung putok. Pero galing sa loob po yun. Paliwanag pa ni Police Major Romobio, dahil sinda sigurado na ang tama na sinampo kang rider hali sa harong kang sospek. Sir, good morning. Sir, pwede malaman namin kung yung Sir Ryan Vargas taga saan and yung kanyang natamong injury ay attributed ba dun sa suspect and pwede mapangalanan yung suspect? Good morning po. Si Ryan Vargas po, taga Barangay Zone 2, Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur po. Pero yung tinatanong pong isa na knowing yung suspect na sinasabi niyo o tinatanong niyo, wala po siyang alam din. Meaning, yung injury nung suspect ay nung ni Ryan na may head injury, gunshot wound po yan, sir? Yung injury ng Ryan? Opo, pero hindi ko pa po masasabi sa inyo na kung yung tao na galing dun sa bahay nung natin kahapon. Kabali sa day pa iniluluwas sa report kang PNP yung bilang asin mga kalibre kan badil kang sospek. Arin sa mga badil ang pinaputok asin pira si sinapong tama kang sospek durante kang sakidaon kang SWAT ang harong kaini na kausa kang sa iyang pagkagadan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, punong barangay Al Rodriguez nag-istoryaman kang nangyari sa ugma mientras nakaibahan kaini ang pulis na nabadila. Ang detalles aramunta sa report ni Antoinette Eduardo. Bago nabadil sa payuan, miyembro kan PNP na si Pat Ronnie Di Paculang Reveresa Jr. Kaibahan subot kaini si Barangay Chairman Alfonso Rodriguez magtuktok sa gate kan suspetsyadong si Eric Sison. Para kuta na subot maghagad din CCTV footage, katakod kan enot na nai-report ki Rodriguez na delivery rider na nako ang nakahandusay sa luwas man kan gate kan nasabing suspetsyado. Alagad, matapos ang pirang minuto kan sa indang paghalat na magluwas si Sison, bigla na lang subuot na kadangog si Rodriguez ninkupsit na daing niya aram kung sa inaghali. Paghiling niya sa iyang gilid, nakahandusay na si Reveresa asin may tama na ninbadil sa angog kaini. Siguro, narisaman ito kasuduang pulis na kaibahan, nagkurahaw mo niyan, kap, maghali ka na dyan. Taday ko ta ako naghali pa dumanta, siyempre mabibigla ka. Kang makuyan ito, so naglakaw na ako pahali. Pag running ko sa saindahan, sabi ko, may tama ang saindong kaibahan. 5 minuto subuot matapos ang pagkabadil kay Reveresa, nag-abot na ang bilog na puwersa kan Philippine National Police. After a while, yun na ito, nagpuo na si Purutukan. No, dahil ko sigurado kung nagpapaputok man si Eric o gabusan na sa pulis. Pwedeng nagpapaputok, may nagsabi na nagpapaputok man, garon nagre-retaliate. Nilinaw ni Rodriguez na daing niya aram na pambabadilman ang sinapo kan biktimang delivery rider na si Ryan Vargas Iso Bastil bago sinda magpasiring sa harong ni Sison. Kung aram ko na binadil na ito, dahil ako ma-suggest na maghagad kami dumaning footage. Since na mayo kang report na yan, dahil ang sabi ni kang pulis, itong investigador, muling incident ngayon ang nakalaag sa report. Kaya itong ambulansya, so personnel. So, nag-ano sila, baka pinakul lang na itong tahod may nag-agi, pinakul. Naghiras man inikan sa iyang eksperyensya katakod kan insidente. Ang learning ko kainingon yan, siguro before na, well, maski ang tanod, ipapaabot ko sa saindahan na maghapot-hapot mo na ano ang background kang samuyang iyan na dudumanan, lalo na kung may kaguluhan, may tarom, may badil, kunyan, taganing pasiguro. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, PNP Regional Director Police Brigadier General Westrimundo Obinque nagbisita sa Naga City Police Office matapos ang shooting incident kasudma sa Barangay San Felipe, Syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Personal na pinag-aram ni Police Brigadier General Westrimundo Obinque, PNP Regional Director kan Bicol, ang dalagan kan investigasyon sa nangyaring shooting incident kan suudma sa Lumeda Subdivision, Barangay San Felipe, Syudad ning Naga, kung sain sarong patrolman asin delivery rider ang nabadil. Susog ki Police Brigadier General Westrimundo Obinque, kung tutugutan siya man subuot, gustong mahiling ang kamugtakan kan nabadil na patrolman. I purposely came here sa Naga City upang tingnan natin kung ano yung tingnan ko kung ano yung kondisyon ng ating police na si Patrolman Reveresa. And accordingly he was shot kahapon at he was in a intensive care unit as of this time. So nag-usap kami ng City Director ng Naga at pinag-usapan namin, tingnan namin kung ano yung kanyang kalagayan. So from here, tingnan namin mismo sa hospital kung papayagan kami. Upang sa ganun, mabigyan din namin ng kahit kunting tulong yung pamilya at makagaan man lang sa kanilang haharapin na problema. Isinugo naman kan General sa Naga City Police Office ang higot na pag-imbestigar sa nangyaring shooting incident para maaraman ang naging rason kung taano nangyari ini. Pinag-usapan namin ng hepe ng Naga City Police Office na to see to it that everything will be documented. Ika nga, no stones will be left unturned.
So titingnan lahat yung anggulo kung ano yung pinagmulan ng incident at ito ay kanilang gagawan ng tamang documentation. Bago nagpasiring sa ospital, naghapit man muna si Police Brigadier General Ubingke sa Police Station No. 3 asin pinaghiling ang mga badil kan suspek na na-recover kan mga otoridad. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni punong barangay Alan Beriso kan barangay Triangulo, syudad ni Naga, nahigutan sa indang pag-implementar kan curfew for minor, asin pagsitar sa mga personang naglalaog sa indang lugar, alagad mga bako mandigdi nag-iistar. Sarong paagi man subuot ini para makontrol ninda ang mga personang imbuelto sa iligal na droga na naglalaog sa indang lugar. Medyo mahigpit kami, lalo pagkabanggi si mga naglalaog sa muya na bakong mga taga-digdio, pigsisita mi talaga yan. Kasi aram naman po nindo si panininulugan ta sa droga. Ang gusto ta ang sang barangay harayo sa droga. Kaya iniiwasan tayo na itong mga kadakol naglalaog digdi na day tabistado. Padagos pa sa mga bareta, kusog nin buot asin dedikasyon ang babalunon kan mga parakawat sa event na table tennis asin lawn tennis para sa paabot na National PERSA 2023. Nagalaom sinda na maipupuli ang kampyonato. Magiging malaking challenge lang po sa ning maninibago po kami ta mas harayo po kaya ang madadayuhan mi kaysa sa mga nadadayuhan mi dati. Tapos mas iba-iba na po ang magiging kalaban mi kaysa po sa nakalaban mi lang idi sa Bicol. Sa regional po is nag-focus kami sa resistensya and sa national naman is nag-focus din kami sa footwork. Di po pagkaluyahan ng bota, syempre po mas makusog pa po to ang mga kalaban mi kaysa digdita sa Bicol. Ta po ning mas may dakol pang experience ninda kaysa sa na-experience mi digdi lang sa kinakawatan mi sa Bicol, sa buong Bicol. To all Bicolanos, we already know that we are talented and smart when it comes to sports. Aniwala ka lang po sa sadiri mo ta, dawa po mas may experience siya. Kaya man po giraray siya ning madaog, basta determine ka pong maray sa gusto mong gibuon, tapos kung ano pong gusto mong main. As of now po is may biglaang pangyayari na hindi namin inaasahan niyang yung second coach po namin is already passed away. So, kailangan po namin madala yung lesson na binigay niya sa amin na kahit maingay ang paligid mo, mag-focus ka sa game mo. Kasi isa lang naman yung kalaban mo, hindi naman sila. Sa pagbabalikan newsbreak, Reyna Canbasura arestado sa anti-drug buy-bust operation sa Kamaligan, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact
Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, naipanauna kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang mga health commodities na pinagpadara kan World Health Organization bilang kasimbagan sa pangangaipo kan mga evacuees na yaon sa evacuation camps. Kabali sa mga health commodities ang N95 as in KN95 mask, collapsible water container as in surgical mask. Padagos man ang pagmonitor kan DOH Bicol sa kamugtakan kan mga evacuees, urog na sa kamugtakan kan mga kaakian as in senior citizen. Sa iba pang bareta, binisita ni Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army as in Joint Task Force Bicolandia, ang kampo kang 22nd Infantry Valor Batalyon sa Barangay Kalumagon, Bulan, Sorsogon. Ang 22nd Infantry Batalyon ang pinapamamayuhan man ni Lieutenant Colonel Alan Mangazer bilang Commander Officer. Nagkaigwamanin pagkakataon si Major General Bahaw na kaulayon ang bilog na tropa as in nagpasalamat sa dakulang kontribusyon kan 22nd Infantry Batalyon sa trayumpo kontra sa kalaban kan gobyerno. Sa police report, binabansagan na Reyna nin Basura, arestado sa anti-drug buy-bust operation sa Banwaan nin Kamaligan, Camarines Sur, Kasubanggi. Uya ang sakuyang report. Haloy na subuot na target na madakop kan PNP Kamaligan as in PDEA ang naarestong suspetsyado Kasubanggi Hunyo 6 na si Rose Ramirez E. Floriano, 42 anyos as in residente kan San Roque, Kamaligan, Camarines Sur. Yung operations kahapon sa joint operations of PDEA, saka po yung intelligence division kang PPO and the Kamaligan police stations. So naging successful naman po ang sa toyong operations dahil nakuha pa tapo si Saro sa nasa watch list kang Kamaligan at watch list din kang PDEA and intelligence division kang PPO na si alias Lutlot
Samuya, inaapod mi siyang reyna ng basura, tayo ang matunog igdi. Sigun paman kay Police Major Jason Andres, Chief of Police kan PNP Kamaligan, dai madaling makalaog sa drug den kung sa inadakop si Lotlot, ninhuli ta bago pa man makalaog sa lugar, kinakapkapan mo na ang mga ini. As in, nagkakaiba ni checkpoints, tangani pong maprotektaran itong si Lotlot nga ni. Nadakop man kasuhapon kay iba ni alias Lotlot, sinda Clyde Buendia Iching, 25 anyos, sarong habal-habal driver, asin si Dexter Osman I. Murillo, 21 anyos, nagtatrabaho sa sarong hardware, asin pareho residente kan San Roque Kamaligan, Camarines Sur. Actually, parang parientes ang apod dyan itong nag-visitors, kang drug din. Susuduman siya na nagagamit, dumanda din nagbabakal. Sa ginibong buy-bust operation Kasubanggi, nakumpiskaran 4 na pidasong heat-sealed transparent plastic sachet nin tinutubudang iligal na droga na may gabat na 20 gramo asin nagkakantidad 136,000 pesos. Nakuaman ng iba pang drug paraphernalias. Nasa kustodiya ng Unyan kan PIDEA ang mga suspetsyado. Mientras tanto, ini ang mensahe ni Police Major Andres sa mga padagos na nagbebenta o nagagamit ng illegal na droga. Sa mga would-be, mga arogayan, or talagang minimaintainin daan sa indang negosyong droga, siguro po panahon na aliw na po nindo yan, may kalalagyan po kamo pag pinadagos pa nindo yan. Aram po ang mga tao, ang komunidad dahil nagtuturog. Garo po yung kagurang nanta dahil nagtuturog yan na maabot ang paghuhukom. Ang paghuhukom sa komunidad na tatawang kaning sentensya ninda hanggang sa madakop ka. Asin, mapagdusahan mo ang sa imong ginigibo. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado ang mga suspek na sinda Ali Notado, Aldrin Notado, parehong taga-barangay Beberon, San Fernando, Camarines Sur, Domingong aga, kan barangay Sagrada, Minalaba, Camarines Sur, mantang nakadulag ang kaibanan nindang si Edward Marco, kan barangay Beberon, San Fernando, Camarines Sur. Sa kabilugan, aaboton sa 90 grams ning pinagtutubudang shabu ang nakumpiskar asin na-recover kan mga otoridad na nagkakantidad ning 612,000 pesos. Yaon ngunyan sa kustodiya kan San Fernando Municipal Police Office ang tulong suspitsyado. Padagos sa mga bareta, pre-departure orientation seminar kan mga atletang mapartisipar sa National Prisaa 2023 hali sa Naga College Foundation, Ginibo, Kasuudma. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Ginibo Kasuudma ang pre-departure orientation seminar sa mga atleta na mapartisipar sa manlain-lain na sports events sa National Prisaa 2023 na pinuunan sa paagi nin Banal na Santa Misa na pinanginota nin school chaplain na si Reverend Father Ryan Fennis. Susog kay Prisaa Camsur President Roel Rosales, puspusan na training ang ginibong preparasyon kan Bicol team para patunayan ang tibay kan Bicol region pagabot sa sports. Pagkatapos lang ng ating regional elimination game, naghanda na talaga yung mga players natin na iakyat na ang level ng kanilang competitiveness na dapat tapatan nila hindi lang yung pang Bicol na galing, kundi yung pang-national na. Iba-ibang region na ang kalaban nila, kaya minabuti nila na talagang paghahanda gawing mas puspusan, lalampasan yung nakasanayan nilang lakas at i-anticipate ang lahat ng pwede lang anticipate pagdating sa national. Kasama dito yung mas madaming oras na ibibigay sa training, mag-sacrifice sila na mag-concentration sila, meaning magsasama-sama sila, titira sa isang lugar para lang makapag-train ng sabay-sabay at mag-develop ng magandang samahan, especially sa mga team events. Sinabi man ni Coach Rolly Villadares na apwera sa skills kan players, attitude asin emotional preparation man ang ginibo kan chess team ninhuli ta harayuan sa indang dudumanana na lugar. Saro sa goal kan chess team na makuha ang kampyonato asin malampasan ang sa indang achievements kan 2019 National Prisaa. Sa chess team, we prepare them hindi lang about the skills of the player, we also prepare them the attitude and the emotion of the player. Paano nila i-handle, most especially this is the first time nilang lumabas
sa region. This is the first time na mag-national and napakalayo pa sa pamilya nila. So we prepare them not only the skills, but also the attitude of the player toward the event and toward the other peoples, and paano nila i-handle na malayo sila. Level up asin araal daw na training man ang ginibo kan men's and women's volleyball team na marepresentar kan Bicol Region sa paabuto na National PISA. Sigun kay Gab Junicio asin Ray Maribumbita, focus sa kawat asin goal na maiuli ang gintong medalya sa Bicol, yan ang saindang mindset. Handa na sindang i-level up ang saindang achievements kang nakaaging National PISA 2019. In fact, di kami masyado nakapag-prepare this time, pero still, nakakapag-training naman kami araw-araw. Mahirap siya, pero feeling namin, kaya naman namin i-apply yung mga training na ginawa namin. I-expect niyo po na gagalingan po namin this coming PISA po, and hopefully po na may uwi namin yung gold, kasi yun naman po talaga yung pinaka-goal namin this PISA po. So this time, gold yung ini-aim namin, and we're ready to take on the volleyball court. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw nga i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button kan sa muyong official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.